السلام عليكم. سادس. زي ما احنا عارفين طبعا امبارح انهينا ال activity ال workbook، كل ال exercises اللي عندنا بال workbook، واليوم ان شاء الله رح نبدأ بال pupil's book اللي هو انهينا فيه ال conversation وال expressions وال reading وال grammar. واليوم ان شاء الله رح نعمل ال write activities اللي هم page 62. So open your pupil's book with me, page 62, and let's start with the exercises. Exercise A, look and match. هلا هون كاتبين match وصل، لكن هون السؤال بده انك تكتب بالفراغ الكلمة المناسبة لكل صورة. أول إشي let's read the words in the blue box: album, treasure, miss and super. Picture number 1, if you can see that there is something good happened, so the person will make like this. So, and you can see that super, like great, like very good. تمام، إذن هون الكلمة المناسبة هون هي super. عندك number 2, as you can see, you can see many pictures in the album, so this is a picture of album. 3, it's a treasure. هاي حكينا الكنز أو الإشي اللي له قيمة هو treasure، كنز. And the last one, if you can see, the girl is thinking of her mother, I think, and she's putting her picture on the wall. عم بتعلق صورتها وبتفكر فيها كأنها هي بعيدة عنها. فهون في عندي missing أو miss اللي هو أنها تفتقد أو تشتاق لها. هيك بيكونوا حطينا الأربع كلمات المطلوبين لنا بالسؤال الأول. Let's start with question B. Write the expression that tells about each of the people or situations. طبعا زي هيك أسئلة كتير مهمين. هذا السؤال very important، وهذا السؤال also is very important. هلا هون انت بدك تكتب ال expression المناسب للحادث، ال situation اللي صار عندي. If your grandparents ask you to help them، إذا أجدادك سألوك إنك تساعدهم، you would probably answer like this. هلا إذا جدك أو جدتك سألتك إنك أنت تساعدهم، ممكن أنت تجاوبهم بأي طريقة. ممكن تحكي do you, where، إذا رجعنا على ال expression تقدر تلاقي أول وحدة اللي هي where do you want me to start. أول وحدة كانت where do you want me to start. طبيعي إنه if your grandparents ask you to help them راح على طول تحكي where do you want me to start، وين بدك يعني أبدأ. ما أكيد يعني هذا هو حيكون الجواب المناسب لجدك أو جدتك. عندك situation number 2, grandma tells Reem this when she visits. هلا الجدة بالعادة بتكون تحب أحفادها جدا، فلما ريم بتزورها شو راح تحكي لها الجدة؟ Make your self, so one word, yourself, there is no space between them. Make yourself at home. هاي الثانية. أما the last one, 3، اللي هي a synonym for sure. شو يعني synonym؟ Synonym يعني كلمة أخرى لها نفس المعنى، كلمة أخرى لها نفس المعنى، يعني زي ترادف. Synonym of sure هي of course. Sure and of course both have the same meaning، بالطبع أو بالتأكيد. C, unscramble and write the sentences. Unscramble, what's the meaning of unscramble؟ دائما بعيد لكم إياها، هاي يعني رتب. عندك store, she is leaving the. نحكي نبدأ بال subject اللي هو she with capital S. She is leaving the store. طبعا ما راح أحلهم كل بينهم نفس النمط، راح أخلي لك ثنتين homework، راح أخلي لك 3 and 4 as a homework. يا ريت إنك تحاول تحلهم. لأنه كل هاي طبعا الواجبات لازم تهتم فيها، كلها مسجلة إلك ولصالحك وللأدائي، بتلاقي علامات أقدر أحط لك إياها. Number 2، are the listening we radio to. نبدأ بال subject اللي هو we with capital W. We بيجي شو بعد ال we؟ Are listening to the radio، to the radio. Number 3 حكينا homework and 4 is homework. Number 5، Sarah jumping here with friends is. بنحكي سارة طبعا is ولا are لحال، هون بطلع الجملة على طول بتحط is jumping. شو عم تعمل jumping؟ شو يعني jumping؟ تقفز. With her friends. And the last one، 6، هاي بدنا نركز فيها شوي لأنها فيها شوي. نحكي I am أو am hanging up my clothes in the closet، closet. Full stop. ننتبه، I am hanging up my clothes in the closet. أنا أعلق ملابسي في الخزانة. تمام. وهدول she is leaving the store, we are listening to the radio, Sarah is jumping with her friends. تقدر تعمل screenshot لهدول الجمل، تقدر تكتبهم براحتك لما بدك إذا ما عرفت تحل لحالك. هلا let's go to the next page اللي هي 36. D, read and complete the sentences. Use the appropriate to be verb and add ing to the verbs from the box. عندك بدك تستخدم ال verb المناسب من ال box وتحطه في الفراغ بناء على فهمك للجملة. ال verbs اللي عندي هم go، learn، go اذهب، learn تعلم، give أعطي، eat يأكل، swim يسبح، study يدرس. Number 1 عندك the swimmers dash in the large and spacious pool. شو الواحد بيعمل في ال pool؟ The swimmers، شو بيعمل swimmers؟ Are ولا is؟ أول شي نحط are لأنها جمع. Swimming من we will make the M double, we will double M، يعني ال M بتصير تنتين عند swimming. Number 2، نوفا dash about cells، cells يعني خلايا، and plants ونباتات، خلايا، in her biology class في حصة البيولوجي اللي هي الأحياء. أول إشي بعد نوفا شو بحط؟ is ولا are؟ Is studying طبعا لأنها بتدرس بحصة الأحياء حتكون studying. Number 3، سماح، عطول بحط is قبل ما أكمل، بعدين بشوف شو ال verb المناسب استخدمه. With her friends at a fancy restaurant. شو بتعمل في ال restaurant؟ فخم يعني مطعم فخم، شو بتكون تعمل فيه؟ بتأكل. إذن eating، is eating. We dash، بحط بعد ال we عطول قبل ما أكمل شو are، dash for our math test on Tuesday. امتحان ال math بيوم الثلاثاء. شو رح نعمل امتحان ال math؟ Okay، هلا هون بتيجي studying او learning. هلا انت بتحط وحده studying وحده learning من هدول، نفس الشيء تتعلم. يعني هون بتقدر تحكي نوفا is learning لانه التنتين have the same meaning، او listening او studying، وهون نفس الشيء we are studying او learning for، بس انا شايف انه هون انسب studying وهون learning. She عندك 5، she بعدها is to Italy in the summer. She is going ستذهب لإيطاليا في هذا الصيف. إيه number 6 the policeman ال ticket يعني مخالفة هون ticket أعطى مخالفة to us a careless driver للسائقين المستهترين. إذا أنا حكيتها أعطى policeman is شرطي واحد giving a ticket to a careless driver. Okay, next question. E. Listen, read and write true or false. فارس حقرأ بشكل سريع عشان تشوفوا نحل الأسئلة اللي عليه بشكل سريع أيضا. فارس and his little brother نايف are playing basketball in their backyard. إذن فارس وأخوه الصغير نايف اللي هو أخوه الصغير are playing basketball يلعبون كرة السلة في الحديقة المنزل. فارس is winning with the most points. فارس فاز بنقاط أعلى بكثير. Most points يعني النقاط الأعلى. His brother doesn't like this. أخوه ما حب هذا الإشي، زعل لأنه خسر. He walks away. ترك اللعبة وذهب بعيدا. Walks away ذهب بعيدا. From the game من اللعبة. Are you leaving? فارس asks. بلش فارس يسأله، بيحكي له، بيسأل في أخوه اللي زعل، هل رح تغادر؟ I thought we were having a great time. بلش يحكي له أنا كنت أعتقد إنه عنا كنا نقضي وقت ممتع. هذا فارس بيحكي لنايف الخسران. Not me. هلا نايف said نايف، نايف رد عليه حكى له وقت ممتع إلك، أنا لا. Not me مش أنا. You are the one that is winning. أنت الشخص الذي ربح. I am losing. أنا خسرت. فارس felt bad for his brother. فارس شعر بالحزن لا علشان أخوه. نايف is feeling disappointed. Disappointed. هلا نايف صار يشعر في disappointed يعني خيبة أمل إنه خسر. هذا نايف حصل معه خيبة أمل لأنه خسر. Just as نايف was leaving، في نفس اللحظة اللي نايف كان leaving يغادر، فارس's friend يعني صديق فارس جلال اللي هو اسمه جلال passes by. Is your brother leaving the game؟ إجا وحكى له هل أخوك بغادر اللعبة؟ Yes says فارس، he is losing. فارس حكى له لأنه خسر. He doesn't like to lose. هو لا يحب أن يخسر. Doesn't like لا يحب أن يخسر. You can join me if you like. تقدر تشاركني باللعب بما أنه أخوه تركه. تشاركني في اللعب if you like إذا كنت تحب. جلال was happy that. جلال كان كثير مبسوط إنه فارس invited him دعاه للعب. They start playing basketball together. بدأوا يلعبوا ال basketball مع بعض. جلال is doing really well. جلال يلعب بشكل رائع. فارس is trying to beat him. يعني فارس حاول انه يعني انه يحاول يرد له اياها او يفوز عليه. But it seems that جلال is winning. جلال is winning، فبالتالي جلال فاز. هو اول شي فارس فاز على اخوه اللي هو نايف، بعدين اجى جلال، جلال فاز على فارس. هلا number 1 عندك فارس is playing basketball with his brother. فارس كان يلعب في ال basketball مع أخوه، صحيح true. نايف is winning the game. No، نايف is losing the game. خسر نايف في اللعبة، إذن false. Number 3 نايف is feeling happy. نايف يشعر بالفرح. لا، كان disappointed، يشعر بخيبة الأمل، إذن false. جلال doesn't want to play basketball. جلال ما كان بده يلعب basketball. لا، false كمان، كان يريد أن يلعب. جلال is winning the basketball game with فارس. Yes, true. جلال اللي فاز على فارس. هلا هون the last question is not very very important يعني، بس رح نحكيه مع بعض يعني. Look and write questions. عندك هون picture number 1 بدهم questions، السؤال يطلب منك سؤال أسئلة. Are they playing basketball؟ Are they playing basketball? Yes. Number 2 بنحكي is مش are لأنه شخص واحد. He rowing. شنو rowing؟ يعني يجدف in the boat أو in the sea، يجدف في البحر. Question mark وليس full stop. Number 3 عندك هنا they are، نبدأ ب are مش they. Are they drinking coffee? Question mark. Number 4 is she reading a book? Question mark. انتبهنا على طول بحط ال is وال are حسب الصورة. عندك هون one also بحكي is he cutting، بقص بالأشجار، the trees. Question mark. والأخيرة عندك also one girl بحكي is he ولا she؟ She riding a swing. Question mark. هل هي تركب الأرجوحة؟ وهيك نكون خلصنا كل الأسئلة المتعلقة بهاي الوحدة. إن شاء الله بكرة الحصة القادمة راح نبدأ بال unit الجديدة. يعطيكم العافية سادس.